TV na tianie nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ vala mweni witũ ũvikĩte nthĩnĩ wa studio, twĩthĩwe na ũneenany'a ĩũlũ wa aka na ũtongoi, ĩũlũ wa ũtongoi wa kaunti ya Masaku. Facebook twĩ live, tũatĩanĩe nĩ Mũtongoi TV. Ũkethĩwa na ĩkũlyo kwa mweni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, no ũtũme ĩkũlyo yaku kwĩsĩla nambanĩ yitũ vate ndĩvi ya ũtũmani, 23915. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na ũkwata ũeni tũendanie ĩmwe kuma yu nginya mũthya. Mheshimiwa, ndiĩsĩ ndonya kwĩta Deputy Governor. Karibu sana. Syonthe nĩ syakwa. Syonthe nĩ syaku. Syonthe nĩ syakwa. Wĩ mũthokye mũno wa Mũtongoi. Nĩ asanti, Faith. Kethya mũsyaĩĩsya. Asanti. Ekai nĩmũkethye asyaĩĩsya kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ nĩ kĩsesenĩ kĩĩ kya television kya Mũtongoi. Na ngyasya kana nĩtũtũngĩa Mwĩai mũvea nĩkwĩthwa nĩwatũamũkya ona kau kũwa na mbevo, ĩndĩ nĩ ĩvinda yayo. Nĩ asanti. Nĩtawa Florence Muoti Mwangangi, ũla nĩwe spika wa mbunge ĩvindanĩ yĩĩ. Spika ngaeka kwĩtha matukũ 9 mwei wa 8 saa 6 sya ũtukũ, nũndũ nĩandĩkĩtwe nginya last minute. Ĩĩ. Kwoou ona ũkenda kwĩta kĩkalo kya emergency kya mbunge, no nĩkĩte ona saa 6 itanavika matukũ 9 mwei wa 8. Lakini nĩnĩsĩ ndikwata quorum nũndũ kĩla mũndũ w'onthe ma MCA makwete ũmantha ivĩla mena kunza. Ĩĩ. Kwa tũtavye Florence Mwangangi no? Florence Mwangangi mbee ĩmwe nĩ mwĩĩtu Mũtangwa, na ĩ kĩveti kya Yombe, na nĩ mwĩvwa Mũmũnda. Na Mũkamba ayĩtavany'a nũtavanasya kũvika ona mbeange wa kũla mwĩvwa. Nĩ nzũkũ kw'oko kũmwe kwa Atui, na kũla kũngĩ kwa Euani. Nasyaĩwe Matũngũlũ, ĩla nĩ Ngũlũnĩ, lakini ndiene nthĩ tũithama kuma vu twooka vaa vandũ vetawa Kamũthanga. Kamũthanga, vakuvĩ na Kamũthanga Salvation Army, kana Kamũthanga Primary School. Kũu nasomea Kamũthanga Primary School, na namina nesa, na neetwa school ya Alliance Girls, nasoma form 1 kũvika form 6. Yĩu ĩkwasomawa nginya form 6, na ĩnavĩtĩte nesa. Nĩnatiie record ona ũmũnthĩ ĩtaamba ũvunzw'a kwoswa kũthi Alliance. Wow. Na nĩngĩ nĩvu Kamũthanga twaĩwe na thĩna ũla twasyaa mũno, syana mbingĩ sya Akamba na ĩvindanĩ yĩu yĩ ya ĩtina ya kũkoma ũu na ta yu kwĩ na thano. Nũndũ ĩla kwĩ mbua iw'o twakũnaa ivalũa. Na vaa kwitũ ve vandũ vetawa Majimbo, kũla nĩ kwa atumĩa amwe metawa a Ndundu, angĩ metawa John Mulwa, mũketawa Syominai, kũũya kwa Katile, kũũmua, kũla twaendaa ũkũna ivalũa. Nĩ kũla kwatwĩe mbee kwĩ settlement schemes sya asũngũ. Na kũu kwitũ nakw'o kweetawa reserve. Kwoou twaendaa kw'o kũna ivalũa nũndũ ikw'o kwĩ mashamba. Na ĩndĩ tũkũna ivalũa nĩ kana tũũe lĩu. Na kaingĩ ũyĩthĩa kamũtu kala twaũa kayĩanĩte. Kwoou ve kĩndũ kĩtawa ngũnza kũtũ. Mũkamba ũla waaĩa na thĩna nĩũkĩsĩ, nĩ tũsũni wendaa ũmantha tũsũni twololo mũno mũno kĩkowe, na tũngĩ kana w'a, nĩ kana mũkavulany'a mũtu na inyũnyĩ, nũndũ you can't cook them separately, nĩ kana siane imũkomane. Kwoou ĩndĩ kĩngĩ nĩ kũmantha kĩw'ũ, kũyũ kwovya saa 9 sya ũtukũ, lakini ũseo wa ĩvinda yu kwaĩ nthongo sya kĩw'ũ, ila ũmũnthĩ nĩ nĩendaa mũsyĩ neethĩa syang'alile. Kĩla kĩngĩ nĩ kuna ngũ. Yu ĩvinda ĩngĩ nũthi ũkaĩma mĩũnda ĩsu, na ũisyoka ĩndĩ ũyĩkĩa extra kũĩma nĩ kana une ngũ mwĩnũkye, nũndũ vaa kwitũ navo vaĩ o kĩvoa. Kwoou naewa life ĩsu, lakini all the same Ngai andethya. Na naendeea kwĩtha nĩmwendete nũndũ nĩnethaa nĩ o Sunday school teacher. Na kũvika ona noosa Alliance Kĩkũyũ ĩnanengawe mwanya, Saturday, ngavundĩsye Sunday school. Vandũ vetawa Musakitao Primary School. Alafu yu nauma Alliance Girls, nĩnatwaiwe immediately. Form 6, namina form 6. Na ndyatwawa nũndũ wa ũndũ ũngĩ, lakini nĩndaa ũkui nĩkĩte naumanga thĩnanĩ mũsyĩ kwitũ. Wenda kwĩtananĩa thĩna. Kwĩtananĩa thĩna. Ve mwanake naĩ nĩnona, na ngona kwoo kwĩ lĩu. Na nowe watw'ĩkie mũsee wakwa kũkovika ũmũnthĩ. Yu kwoou natwawa after form 6. Na nĩngĩ nathi university. Nĩ na mwana ũla wakwa wa mbee. ũla nĩ Doctor Mercy Mwangangi, namũtiie na 2 weeks, lakini naendaa kuma Masaku yu, ĩu twatwĩe Mitamboni, twatwaana Mitamboni town. Alafu twooka vaa Masaku nũndũ wa nĩ commute ya daily kũi Nairobi University, na ndiũka nũndũ wa mwana. So I did my first degree, na ĩndĩ nasyoka neeka second degree ya masters in law. Mũsee wakwa etawa Patrick Mwangangi, nĩ mũfanyi biashara, aendeasya biashara yĩtawa Hotel Connections, na tũkũnaa ĩmwe yĩla nĩ free, ninyie nĩendaa ikoni kũsisya ũndũ ũui ũwĩkĩtwe, Ngai ũsisya ũndũ kũthambĩtw'e. Kwoou nĩkũnaa ĩ biashara nake. Na ona tũitwaana aĩ o mũfanyi biashara Mitamboni. Na twaendee o kũsonga biashara syake Masaku, twaendee o kũsonga nginya Nairobi, na yu twĩ settled in Mũlolongo. Ndwĩe vaa Kĩnanie, nĩvo yu twasettlie na mũsee wakwa, ĩla nĩ Mavoko sub county. Alafu yu kĩwokili, namina ũsomea wokili, nĩnanyuviwe iwango tofauti nĩ mawakili nĩ kana nĩmakwatĩĩe programs sya professional body. Ninyie naĩ mũndũ mũka wa mbee kũvingũa ovisi vaa Masaku. Wow. As a private practicing lawyer. Kwanza ndiũvingũa nambie ũkũlyo wĩ aũme, ma lawyers, anyanyae maitũ, mambĩa, "Ndũtonya, ndũtonya." Kĩtumi nũndũ wĩa wa wokili, business kana deal sikũnĩawa bar wĩoo na ndwendaa bar. That was the thinking that time. Lakini ona mambĩa ũu ndyaĩtha nĩ discouraged. Nĩnavingũie ovisi vaa Masaku town. Na naendeesya kũkwa ũvika ũmũnthĩ. My legal firm is running. That's over 31 years. Alafu yu kĩ leadership ya mawakili, nĩnatongoesye mawakili ma vaa Masaku na Kitui na Makueni kũka ũvika 1998, na nathũkĩa mũndũ ũngĩ. Sorry, na I took up leadership in 1998, nathũka 2006, nathũkĩa ũngĩ, nalika Law Society National in Nairobi, natongosya for two terms in the Law Society Council, na 2010 mawakili manyuva nĩma represent in the Judicial Service Commission, ĩla nĩyo yĩandĩkaa majudge, na naĩ ũmwe wa ala ma interview Chief Justice Mutunga, Chief Justice, I mean, Deputy Chief Justice Mbete Mwilu, ona even the current Chief Justice Martha Koome. Wow. Tũimũ promote kuma highway, I mean, High Court oke Court of Appeal. Na majaji aingĩ, almost 90%, nĩnama interviewie as part of the Judicial Service Commission. Na commission-inĩ ĩsu nĩnathũkũmie o ũndũ vaĩlĩte, na nasisya interest sya mawakili ũndũ vaĩle. Of course, ndisisya mbaĩ ila mbinyĩĩe. Yu ta yu ona ndena nzika, ngyasya kana ndithi vau Akamba twaĩ about andũ atatũ, maĩ atatũ actually, Justice Waki e Court of Appeal na Justice Mbete Mwilu e High Court, na Justice Musinga e High Court. Lakini nĩnaaisye no nginya take affirmative action. Nĩ kana wĩthĩe, nũndũ katiba kaĩtye vethe fairness in regional representation in every public service. Neekĩa bidii nĩ kana wĩthĩe namba ya Akamba ĩyambata. Na even as we are talking today, ũla ũũngamĩte subordinate courts, nũndũ system sya court sya Kenya nĩ ilĩ, ve ila syĩtawa superior courts, ila nĩ High Court, Court of Appeal na Supreme Court. Lakini ve subordinate courts, ila nĩ magistrate courts, vamwe na Kadhi's courts. Isu siũngamĩwe nĩ mwanake also. I had to push for him. Aumĩte vaa Mĩtavonĩ, nũndũ nake aĩ yatima. And I had trained him in law. E my intern. Kwoou wethĩa my duty kũsisya interest ya mawakili I served. And also kũsisya interest ya ala mate represented. Ona ĩngũlilikana mbaĩ ĩmwe yĩtawa Kuria, ĩtesĩkĩe mũno. Nũndũ wonaa ta Kisii, ti ta Kisii, nĩwonaa ta Njaluo, ti kyaũ. That was the first time twapushie poke ve the judge wa kuma that tribe. Tribe. Ve ĩngĩ ya Mbeere, mayaĩ na any representation in the judiciary. Actually, I said there's a lawyer I know who is from Mbeere. Ĩsu ya Kuria, I said I know there's a lawyer who is a Kuria. Tena Mijikenda, I said there's a lawyer who is a Mijikenda, because I knew the lawyers. And we had them employed. Kwoou it was about fairness and nĩsiasya back ngona nĩnathũkũmie. In the meantime also, at the same time, nĩnathũkũmanie na Micho. Michuki, the late Michuki, nthĩnĩ wa environment preservation, nĩ chairman kana judge wa koti ĩla ĩtawa Public Complaints Committee on Environment, ya ũsisya mazingara, mazingira, sorry. Ũla wachafua, yu ta Athi River ĩno twatindaa factories. Tũkathi tũka investigate nĩ kana tũ make report voswe legal action. Mũmanye kĩko kyoo kĩthi va. Kĩko kyoo kĩthi va. Nĩtwalikile companies isu, na that time mũto Athi waĩ mũseo. Indo syakwa ndyakwĩa nĩkĩnanie, syanyusaa kĩw'ũ kyu, lakini ũmũnthĩ iinywa. Ng'ombe isu ikanywa kĩw'ũ, ũnĩ mavu methaa maimbie no yĩthĩe imwe ikwie. It is that toxic. Kwoou twathũkũma na twavanda mĩtĩ, Globe Cinema roundabout vala mwĩsĩ, vayaĩ vakinyĩka. Vekalaa syana ii syĩkalaa o nza. Na syana isu wethĩa nichafuĩte vandũ vu mũno. Na twavathambya na nginya ona vavandwa mĩtĩ ũmũnthĩ ve area mbiĩĩe yĩtawa Michuki Square. Na yaĩ nzĩa ya kũ clean environment. Vai vandũ tũtaĩ kũvika ona Mombasa Ocean. Kũsisya vaa Fort Jesus, ũndũ factory syaĩ vu syalikasya raw sewage into the ocean. Na mũimanya kana raw sewage yaĩlĩte ũlika ocean. I mean, yaĩlĩte, sewage ya Mombasa ĩlikaw'a ocean, lakini yaĩle yamba ĩtha yĩ treated. Na ya treatiwa ve pipe ĩtwaa into the ocean almost 7 kilometers inside. Kana wĩthĩe ii beaches sya remain clean. Kwoou twaendie round kũvika ona Kisumu, the water masses. Na twasisya ũvoo wa quarries and so on. So I contributed a lot in environmental conservation. Report ila twaandĩkie, they are in volumes and volumes in that office which still runs today under the Ministry of Environment. Na ĩndĩ nĩw'o nanyuviwe kwĩtha speaker wa mbunge ya Masakũ 2017. Na nĩvo ngwatie kũkovika no ũmũnthĩ nĩasya maũndũ ma speaker nĩtũneena tũiea ngewa ila ingĩ. Na ĩndĩ, in the meantime also nĩ speaker nĩnanyuviwe kwĩtha deputy chair wa County Assemblies Forum, nĩ MCAs na speakers syonthe sya county. I still hold that position today. Nginya matukũ 9. Nginya matukũ 9. Na nĩngĩ nyie nĩ inya wa syana itatũ, ilĩ nĩsyo surviving, na nĩ kĩveti. Kĩu nasya kya Eombe, and I'm proud of that. Asanti. Yeah. Nthĩnĩ wa ũneeni waku, nĩwaweta ĩũlũ wa ĩvinda yĩla wavingũa law firm na weewa kana aka maitonya. Kasũmba ku ona ũmũnthĩ kĩo kwona nĩ challenges syĩva ũkomana nasyo, na yuyu ũkwĩtha wĩ deputy governor. Kasũmba ku nĩkokie kathela. Na kwanza nĩnookie weethĩa contrary kana kũleana nũu neeawa kana aka maitonya, nakwatie clients mbingĩ mũno. Nũndũ mookie makasya kumbe aka they can be trusted, nũndũ mayĩongawa. O yu keko. Weethĩa kaende, nĩkathelile. Nũndũ nĩmokie moona kumbe mũndũ mũka no atrustĩke. Nũndũ unlike mũndũũme ala measya mekomanĩa mbaa, mũndũ mũka kaingĩ, kwanza ũnaĩwĩw'aa ũyĩwa, waiĩthĩa magistrate mũndũ mũka, you are in trouble. Nũndũ nĩ difficult. Yani, aka they say, "Let's follow the law, let's follow the law." So it changed for me. Lakini kwa kĩ-politics, kasũmba ku kĩokua. Nũndũ yu akaĩtye kĩvĩla, aka mena challenges mbingĩ. Ve ĩmwe, o ĩla ndaĩa, aũme na society yitũ nĩkothete asya, kwanza ve ĩmwe mũemeu nũũ. Aya, etha wĩ mũemeu syana ii nĩ syake, etha wĩ nĩwaumie kwa mũemeu, waumie nĩkĩ? Etha wĩ single woman, why are you single woman? Etha, you know, yani, maũndũ maingĩ maikũlw'a ĩũlũ wa mwĩkalĩle wa mũndũ mũka. Etha wĩenda, etha wĩ in politics. Lakini ti the same kwa mũndũũme. Ve kĩndũ twoosie, ndesĩ nĩ kyaũ kĩ, twasye no mila sitũ. Kwoou tũisovikĩa kwĩtĩkĩla mũndũ mũka vyũ atw'ĩke nũkũtũtongoesya, nĩona no tũũkua ĩvinda. Ĩndĩ aka mekw'o ala nĩ nĩmete aũme in quotes, nũndũ no wasyaa ũsu wĩ mũndũũme, ona e mũndũ mũka. Yani brave na courageous. Na mbee ĩmwe etha mũndũ mũka ena kĩsomo, na kĩsomo kyaĩlĩte kwa wĩa ũla ũkwendekea ũiũtethya. Na mũndũ mũka nĩ experienced na nĩ exposed. Nĩwaĩlĩte ũnewa mwanya nĩ kana atongosye. Kĩtumi kĩla kĩvo nũndũ yĩla tũũlea ũkũnĩa aka kura, na tũyĩkĩa aũme athei, nũndũ ĩla not more than two thirds requirement, katiba, nĩ kana wĩthĩe nĩtweanĩsya kĩwango kya aka na aũme. Yu yĩ ũkominĩ no nginya aka manominĩtiwe. Nĩ kana moke kwĩanĩsya ethĩwa ĩ ta mbunge ya county assembly, kana ĩndĩ national parliament. Na yu no mbesa ila syĩkũĩva aka aya, nũndũ nĩngĩ no nginya manewe allowances na mĩsaala. Syaĩle ĩtha iitũmĩka kũi maendeleonĩ, kana kũthũkũmĩa ene nthĩ. Kwoou ketha ĩvatonyeka ene nthĩ makasisya aka ala qualified, aka ala mena experience, na aka ala mena ũtũĩka, na mena, of course, kwĩyumya kũthũkũma wĩa. Na kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya mũno, aka meũmũkĩa Mwĩai kwa ũw'o, eka kwa ũkĩta ũneena. No tũkwate atongoi maĩlĩte. Na ĩndĩ maisisya o qualifications o isu masisya o namo kwa aũme. Nũndũ namo aũme ti aĩ akĩtwa ũkũnĩwa kura, nũndũ nũũkũna kĩneene, nũndũ nũkũkũna kĩthũi, nũndũ nũkũumana, nũkwonany'a masculine kana power. Aa, ũsu ti ũtongoi ũla twenda. Ũtongoi ũla twenda matukũ aa nĩ wa akili, na kwanza wĩnyivyo. A katiba, na teketha nũnonie judgment ĩno ya Supreme Court, kesinĩ ĩno ya Sonko, the way it went, I feel for him. Lakini comment ĩla majaji manaisye nĩ kana chapter 6 yasya, waĩle ĩtha wĩ a person of integrity. Alafu ũitongoesya ene nthĩ ta mũthũkũmi, lakini ti boss woo. Keka ithyonthe nĩtwĩkĩa kaindo kau mũtwe. Ũtongoesye ene nthĩ ta mũthũkũmi woo, lakini ti boss woo. Nĩkyo yu ngwasya, ona etha no aũme, masiw'e qualifications na ũseo o ila sya ũtonya kũthũkũma ovisinĩ ũsu. Na ĩndĩ requirement ĩsu ya kwĩtha mena kwĩyumya kwa ũtongosya ta athũkũmi ma mwene nthĩ, lakini ti boss moo. Na kaingĩ kwĩtha wĩ boss kĩkothete uma mũno mũno aũmenĩ. Kwĩw'a mũndũ e boss na iwaĩlĩte ũnewa ndaĩa, na iwaĩlĩte kĩla matekĩaa kwa aka. Nũndũ ti laisi, no nĩsĩ ve waka ala bosi masukumanga andũ, lakini ti mwaingĩ ta aũme. Nĩwaweta ĩũlũ wa kĩw'ũ kya Athi. Na Athi yĩ part ya Masakũ, ĩkesĩla kauntinĩ sitũ. Mwĩna walany'o mwaũ wĩna Gavana Waita mwalika kĩvĩlanĩ ĩũlũ wa kũthesya, ona etha nĩ part ĩla ya Masakũ, nĩ kenda gavana ũla ũngĩ wa Kitui wa Makueni eoseleela, nĩ kenda kĩw'ũ kĩĩ, ũndũ wasyaĩ kyanyusawa nĩ indo syaku, wĩthĩe ona ũmũnthĩ indo sya ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ ala me ngalĩko ĩsu meũsavĩwa nĩ ũsĩ wa Athi River nĩmethĩwa maitũmĩa kĩw'ũ kĩu? Kwanza yu ona eka indo, kũũya nthĩ, kĩw'ũ kyu kĩnyusawa na andũ. Na nokyo kĩkũĩma mboka ila tũũnyw'a, na mbemba tũũya, kaingĩ masokonĩ maitũ. Na kĩw'ũ kyu kyo kĩna kĩko, ũndũ vatonyeka. Na kĩw'ũ kyu wathi vaya Mbagathi, vala kyumĩte, na nyie nĩvaendete o ĩvindanĩ o yĩu, kĩw'ũ kĩu no ũute ũu ũkakunda. Even now, no ũute ũu ũkakunda. Ũndũ twanyusaa kĩw'ũ kya ũsĩnĩ na moko. Na moko. Lakini ĩla kĩũka kyambĩĩa ũlika vaa Kĩbera, kyũke kĩthee kĩsovikĩa Ilovi na kĩĩsa kũvika Athi River, na kĩitheea kũvika ona vaa Ndonyo Sabuk. Kĩw'ũ nĩ kĩthokoanie vyũ. Kwoou yu ve kaunti, mũno mũno itatũ ila syaĩlĩte ũkwatana nĩ kenda kĩw'ũ kĩĩ kĩthee. Kaunti ya Nairobi, no manye mainly Nairobi kyo nĩ sewer. Nũndũ kĩvĩtĩlĩte kũu ila informal settlements kana kũu syĩtawa slums. Na kĩisyoka kĩitw'ĩka nĩkyo kya kũlikya industrial waste. Na ĩndĩ nĩ sewer ti nthũku mũno ta ĩ industrial waste, nũndũ industrial waste nĩ toxins ila syĩtawa heavy metals, ila syalika mwĩĩ kaingĩ nĩsyo syĩkũthanĩwa. Na nĩ ndakĩtalĩ nĩ confirmĩte ũu kana nĩsyo ikosĩte cases mbingĩ sya cancer. Na yu kwĩ areas o imwe ila ndeweta vaa, o ila tĩkyũngũsĩte tĩkethĩa, ona wathi mĩsyĩ ĩmwe nĩwĩthĩa ona cases vakuvĩ itatũ andũ mena cancer. Na wasisya ũyĩthĩa kĩw'ũ kĩu nĩkyo meũconsume kwa wingĩ, kana malĩu maumĩte, mavandĩtwe na kĩw'ũ kyu, na mũno mboka. Nũndũ namo ataalamu measya kĩw'ũ kyu etha ĩ mboka ta sukuma, ndũkaye mũtĩ. Ona tũũ twa katĩkatĩ, avoid. Heavy metals ii syendaa ũsetwa vaa mũtĩnĩ wa sukuma, na kũu, yani ila syĩtawa veins. Lakini matũnĩ syĩthaa syĩ less. Nĩwangwatya? Lakini yu nĩ mũndũ wĩva wa kawaida ũkũmanya ũu, na kwanza ii mĩtĩ ĩsu nĩtilangawa kana wĩthĩe mboka no yongelanga mboka, no yaingĩvanga mboka. Yu kwoou, etha nĩ kũtetheanĩsya ũvoo wa clean Athi River. Mbee ĩmwe nĩ wĩa mwingĩ vyũ. Tambe ũmanya ũu. Na no nginya tũkwatĩanĩe na kaunti ya Nairobi na ya Kiambu, nũndũ wa vaya Thika, na kaunti ya Masaku. Nayo Masaku vaa Athi River ti culprits. Industries sya vaa Athi River silikĩtw'e waste ĩsu. Vaa mbunge ĩvinda ĩmwe ma MCA, committee ya environment nĩmaendie kwĩka investigation na mathi na malea ũvingũa i factories imwe makĩlĩlaa kũũlũ, makasisye vala yu kyonoew'e, na mai makũna visa, nũndũ they were doing their work. Na oyu, nũndũ mai na polisi, NEMA nĩyakomie. Honestly speaking, NEMA has failed Kenyans. Nũndũ twĩna mĩao mĩseo vyũ ya kwĩanĩsya na kũ make sure ũsĩ nĩ kawaida kũ discharge, yani kũtwaa kĩkovo. Lakini wambĩtha ũkĩthambĩtye wĩthĩe i standards sya kĩko, ketha nĩ waste yumĩte industries, nĩyathambw'a. Kĩw'ũ kyu kya industries kyathambw'a. Maĩle ĩtha na machines, ikathambw'a, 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 nĩ kenda kĩlika ũsĩnĩ kĩketha kĩ kĩtheu. Ona etha no kya sewer, the same thing. Yu ta yu kai Singapore. Ũsengy'o ũla ĩvo kĩw'ũ kĩla meũnyw'a nĩ recycled. Onaku we mwene ũkĩtaa ĩw'a wĩ wa Kenya, kweli ndonya ũnyw'a kĩw'ũ kĩ recycled kyaĩ kya sewage. Lakini ĩkyo kĩtumi nũndũ yu factory syonthe na households mailikya maitũnga kĩw'ũ nthĩnĩ wa vala ũsĩnĩ, nthĩnĩ wa ocean yoo, kĩthaa kĩ cleaned completely. Na ĩndĩ maisyoka maikyosa maika treatment kĩitũmĩwa ĩngĩ. Kwoou kĩw'ũ kyoo kĩyanangĩkaa kĩkĩtaa wĩ round. Yu kwoou, ketha nĩ kũthambya Athi River, mbee ĩmwe tũkanĩndĩ ũkwatana na kaunti isu syĩ itatũ, na kĩngĩ tũikwatana na national government, nũndũ nayo national government nĩkũnidi ĩka infrastructure syĩ ĩũlũ vyũ. Manya Nairobi sewage vaiĩ ya ũserve population ya Nairobi. The last time yĩla twaĩ nthĩnĩ wa environment, coverage ya Nairobi sewage wĩthĩa no ta a third of population ĩla ĩkũserviwa ĩ sewage. Kwoou yu no nginya mambe ũseũvya sewage system. Nao maiseũvya sewage system no nginya ma plan slums. Ndiesa nĩwĩsĩ ũndũ imwe syakĩtwe. Ĩndĩ kwĩkĩa ĩ sewage vu ti a big challenge. Yu kwoou national government nĩkũnidi kũ come in nũndũ wa kwĩkĩa sewage. Ona Athi River, ona Masakũ nayo tiyo yĩ sewage system ya ũserve andaa. No kala kaleiwe tene, na kona ke ũserve again a third of the population. Nĩ kana mekĩe sewage system. Kĩu mbaa Mũlolongo vaiĩ sewage. Na Mũlolongo nayo nĩngĩ contributĩte kĩw'ũ sewage kũlika Athi. Kwoou, etha nĩ ũvoo wa kũthambya Athi, we need efforts sya a lot of institutions, na ĩndĩ international community. Nũndũ there's a lot of science needed, nĩ kana na technology, nĩ kenda wĩthĩe ĩ kĩw'ũ nĩkyathambw'a. Nũndũ ona wakĩlinie kĩw'ũ, mũthanga, kũũ ndee, ngũta na floor nĩsyasipĩie metals isu syasetwa ũvu, ikaendeea ona ũvivũka o kuma vuvu o tũendee. Yu kĩla ndonya kũ advise, kĩw'ũ kyu kĩithambw'a na mũno mũno kĩthĩo kya agricultural purposes. Nũndũ nakwĩa, yu ta long term plans ii maĩtye kana etha ĩta matunda. Nũndũ ĩtunda yĩkua ĩvinda yasa ta yĩembe, yĩyĩsa ũvikĩa kwĩw'a wĩsoya, syĩndũ ii nitonya ĩtha itiĩtwe kũu itinanĩ, mĩtĩnĩ, ou, ũkokovikĩa yĩtunda ĩketha yĩte na mindo isu mbingĩ, toxin isu mbingĩ. Lakini etha nĩtũũnidi kĩw'ũ kya kũĩma, no nginya tĩmanthe supplement, ũvoo wa masilanga kũla maĩ, tĩmanthe ũvoo wa etha nĩ kũpool kĩw'ũ vala kĩtonya kuma, ũkethĩa nĩkĩtonya ũtũserve. Yani kĩw'ũ kya kuma kũngĩ kyũkovikĩa kũla tũtonya ũtũmĩa kũu, kũdraw. Nĩ kana etha nĩ ta ũvoo wa Masinga Dam. Na nĩnĩsĩ Masinga Dam kĩw'ũ kyayo ti kya ũng'ithya. Kĩ purpose, nũndũ nengĩ ti kya ũproduce electricity. Kĩu no kyoswe kĩkatreatiwa. Na kĩyũka kĩitethya andũ ma Yatta, ma Masinga na ma Mwala. Na nĩnoonie o debate o ĩmwe yĩ ovo ya governors. Nũndũ ve ũmwe, one of the candidate ũkũfeel kana ndũtonya umya kĩw'ũ Masinga ũete kũu. Ũete, ũnenge andũ Masinga, ũnenge andũ Yatta, nũimanenga Mwala. Nĩngĩ kĩla ũtonyeka nĩkĩ? For information ya andũ ma Masaku, kĩw'ũ kyu kya Masinga kyumĩtw'e Masinga kĩkatwawa Kitui. Na andũ ma Masinga meũka ũĩvĩthw'a kĩw'ũ nĩ Kitwasco, yani Kitui Water Company and Sewerage System. Kuma Kitui, ũsu no ta mũtheano naku. Ũke kũĩvĩthw'a nĩ mũtũi waku kĩndũ kĩ kwaku. Kwakuvĩ kĩu nĩkĩtwaĩtwe kĩkavikĩa Kitui. Kĩw'ũ kĩla kĩnyusawa Ilovi kyumĩte Ndakainĩ, na Ndakainĩ ĩw'o vasavĩte. Kĩw'ũ kyu kya Ndakainĩ nokyo tũũnyw'a vaa Mavoko, kĩkavikĩa EPZ, na kĩkasyoka kĩkavĩta Kitengela. Kwoou yĩla weew'a bulk water, kana kĩw'ũ kingĩ, pipe nene ya 5 inch, nĩyo yumaw'a, ĩkaumĩsya andũ vu ĩkatwaa. Ona no umye kĩw'ũ kũu Kenya ũkakĩtwaa Tanzania. No ũndũ ũmwe na ĩla pipeline ya mauta, nĩ laisi. Na yo ĩsu yĩ need yu cooperation ya county government, ĩla ithyĩ twaĩtye tũkeetha nayo na national government, nũndũ wĩsĩ, Masinga Dam yĩ under KenGen, ĩla nũndũ wa kũ produce electricity. Lakini nayo nũndũ ĩ natural resource yĩ nthĩnĩ wa area ya Masaku, ĩla nĩ Masinga, yaĩlĩte ũtũmĩwe ĩkatethya andũ ma Masinga, na ma Yatta, na ma Mwala, ala me na vata wa kĩw'ũ. Kũu kũngĩ kũimanthĩwa kĩw'ũ kyaw'o. Nokyo ũkwĩw'a yu Nol Turesh, kĩĩ kya Loitoktok, kyumĩte at the foot of Kilimanjaro, ũpande ũyũ wa Kenya. Na nyie mwene nĩnaendie vo ĩvinda yu nakwĩa naĩ in environment. Na twalika kĩw'ũ kyu kũya nthĩ, ve vandũ vala kyakĩwe wendaa ũkyona, ũkalika nthĩ na stairs. Na ũyĩthĩa vekĩtwe mataa wone nĩ kĩw'ũ kingĩ mũno, na ĩ very fresh, kyumĩte nthĩ kĩyĩkĩtye ĩũlũ. Na yu kuma vu wĩw'e yu kyeekĩiwe ĩla pipeline ĩvinda ya Nyayo, leadership ya late President Moi, na nĩkĩnarenovateiwe o mĩtũkĩ. Kyumĩtw'e kyu kĩkavika na gravitational pull, Emali Sultan Hamud. Lakini yu kuma vu kĩnĩndĩaa sitima, kĩkũnwe kyambate. Na kũu Masakũ kwĩthĩĩtwe kwĩna thĩna wa kĩw'ũ nũndũ the water company here ndĩthĩĩtwe ĩyĩĩva sitima ũsu. Mũvangĩte kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu wa kĩw'ũ ata? No twĩsa ũka vu, lakini tondũ waete, eka tũneene. Vena Maruba Dam, yĩna kĩw'ũ fresh, na taoni ya Masaku nĩ vakuvĩ mũno, ĩina kĩw'ũ. Mũvangĩte, na mũno vaa ĩ taoni vena thĩna wa kĩw'ũ. Mũvangĩte kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu ata? Maruba Dam ĩ, catchment yayo ti nene enough ya ũserve Masaku kĩw'ũ, lakini kĩna need ya treatment. Na ĩ treatment plant ona ti sufficient. Na yu Masaku, nĩkyo wĩw'a naweta kĩw'ũ kya Nol Turesh. Nĩkyo kĩ vakuvĩ kũka ũserve andũ ma Masaku. Lakini kĩyongelwa sources ila syĩ local, yu ta yu kĩw'ũ kya Maruba Dam. Lakini ĩ treatment plant ĩisiw'a. Nũndũ kĩw'ũ kĩu ona saa ingĩ wĩvingũa isi taps ũkethĩa kĩuma kĩ coloured. Na mbesa sya kĩw'ũ, mbesa sya kũete mwene nthĩ kĩw'ũ wa Masaku, nĩtĩkĩaa budgetinĩ. Kĩw'ũ kĩna budget ya over 1 billion shillings. Na itũmĩĩtwe nesa, nĩ kenda ũkethĩa etha nĩ ta dams ila syĩkwĩnzwa nĩsyenzwa. Na yu ona twĩ o vaa, ĩla ĩngĩ yĩ o vakuvĩ wasisya vaa ta Mũoonĩ Dam, yĩ vaa Kathianĩ. Na nĩ damu nene vyũ. Ĩtonya ũnenga andũ ma Kathianĩ, ona ũsiĩtye ũndũ kĩseũvw'a ona no kyũkona ngalĩko ĩno ya Masaku. Nũndũ wĩsĩ wĩ vaa ũlũ, wambatĩte na lelũ wene Masaku o vaa. Na kwĩ masilanga angĩ ala me vaa menziwe tene, na ingĩ mausũĩte. Wathi vaa Kalama, Lumbwa Dam yusũĩte Ndakaki. Yaĩle ĩtha ya disiũtĩwe na yĩna catchment nene vyũ ya kĩw'ũ. Nĩ kana ũkethĩa vena water treatment ya kĩw'ũ kya ũnyw'a, na kĩyĩkĩwa reticulation, yaani piping. Area ĩla ĩtonya ũsambaswa vau vakuvĩ, na kĩw'ũ kya kũĩma ti lasima kĩtreatiwe. Ona vaa Mavoko, vaa mto wa damu, mto wa maji, mto wa mawe, mto wa mawe, ve na damu yĩtawa KMC Dam. KMC Dam ona ingĩ maimĩsĩ. Yo vaa ĩtheo wa Green Park. Na nĩ nene vyũ. Na damu ĩsu ĩkalikw'a. Nĩtwaendete ovo ĩvinda yu ĩw'a ndikwĩa, nũndũ we also checked what water masses do we have in the area. Damu ĩsu ĩkalikw'a na ĩnenevangw'a. Na yĩkĩwa water treatment. Nayo yanenga andũ ma Kĩnanie kĩĩ kyonthe kĩw'ũ kya ũnyw'a, na Daystar yonthe kĩw'ũ kya ũnyw'a, vamwe na kĩw'ũ kya kũĩma. Kwoou plans sya kĩw'ũ nĩ ũtũmĩo natural resources ila syĩvo, Kũ deseal dams na kwĩkĩa treatment na kũ clean up Athi River ĩla nakwĩa ĩ long term. Nĩ kana wĩthĩe finally kĩw'ũ kĩketha kĩ safe. Na kũ encourage rain water harvesting. Nũndũ kwĩ andũ aingĩ ona yu maimaa ona matũmĩaa kĩw'ũ kya mbua, especially nĩwĩthĩa mũndũ ona mũsyĩ wĩna mavati, wĩna kyaũ, na tũi encourage na tũitetheesya ala matonya ũkwata storage ya kĩw'ũ kyu kya mbua underground kana o matangi aa ma plastic, nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmetethya with the different sources sya kĩw'ũ. Nũndũ kĩw'ũ twamina solve kĩw'ũ, nĩta solve problems ya Masaku County. Kĩtumi nũndũ ĩwa improve agriculture. Agriculture ĩwaete food security, na nĩwaete good health to the people. Na kwoou sivitalĩ wĩthĩa need ya kũi sivitalĩ, nũndũ wĩ healthy, magonjwa, mawau maiũkwataa mũno wĩ healthy. Kwoou nao ngalama ya sivitalĩ ya reduceka. Na uchumi naw'o nĩwoka nũndũ agriculture nayo nũmamanthĩa market. No imanenga ũĩ nthĩnĩ wa ũĩmi, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mena ũkwati. So water solves almost every problem. Nĩtũkũka vau va ngewa ya masivitalĩ. Nĩwaweta ĩũlũ wa kũkusya kĩw'ũ kuma vana kũka vana, nĩ kũkwenda stima, mwaki wa stima. Kwa oyu mataa na taa sya Masaku yavoie. Kwoou ona vaketha ve kĩw'ũ kĩĩ kĩtonya kũkusw'a, oyu kĩivo. Tyo kwa ngelekany'o. Keka kĩivo, keka kyaĩ kyakusiw'e, kĩitha kĩivo. Yoi. Ũla responsible, na nĩ kyaũ kĩendee Masaku? Nĩkĩ kũte na taa Masaku? It's utter irresponsibility na impunity of the highest order. Yaani kũlea kũwajibika, kũlea ũthũkũma wĩa. Governor ũla wĩvo, budget nĩwanengiwe ya 12 billion ya last financial year. Mwaka wa serikali wĩsĩ ũthela 1st of July. 30th of June ũkambĩa 1st of July. Kwoou last financial year nĩla ĩnathelile 30th of June. Budget ĩsu yanenganiwe na ĩthaa ĩkavĩte nĩ kana mwaka ũsu wĩthĩe nĩweanĩw'a mavata maw'o. Na ve kĩla kĩtawa recurrent. Recurrent nĩyo ĩvaa masitima, na ĩyĩva mĩsaala. Na maete budget mbunge methaa monanĩtye ii nĩsyo sya development. Na ĩ budget ĩsu kwĩanana na mwĩao, etha ĩ development yaĩlĩte ĩtha a quarter of the budget. Yu kwoou, etha nĩ ta, not less than a quarter of the budget. Yu etha nĩ development, etha ĩ 12 billion, development yitũ ndĩle etha yĩ less than 3 billion. Yaani sya kwĩnza malelũ, kwĩnza masilanga, na kwaka syĩndũ ila syĩkwenda kwakwa. Yu mbesa ingĩ syonthe syĩthaa syĩ recurrent. Na nĩwetete ũu nĩ kana wĩthĩe vai kĩtumi kya kwĩtha kũte sitima. Sitima nĩnĩsĩ. Sitima wĩ wokĩtĩte ũtilwa. Kũvika ona wa level 5. Nũndũ wa silingi no 50 million. Na mbesa isu syonthe syĩthaa italĩlwe, mbesa sya electricity syendeka ithi, mbesa sya kũĩva mĩsala, mbesa sya stationery, mbesa sya ũservice ngalĩ, ona ngalĩ ingĩ nzaũ syĩkwenda kũua, syĩkĩawa vu syonthe. Na mbunge ĩinengane budget. Yu etha mbesa isu iineanĩa, ve kĩla kĩtawa supplementary budget. Supplementary budget yĩetawe nĩ kenda budget ĩya yavĩtũkĩthw'e ĩla main. Kũla itanatũmĩka, syũke imuviwe, sietwe kũla kũũtũmĩka syĩna vata mũno. Kũla kwa mfano, etha nĩ department ĩmwe ta ya culture, ndĩnatũmĩa mbesa syayo, sumwe itwawe kwa department ya health, nũndũ nĩ yĩna vata zaidi. Supplementary budget nĩyaetiwe. Nĩ kana masya, nũndũ kwanza yu twenda ũa ndawa, nũndũ mbesa sya ndawa nithelete, nĩmaetie vaa mwei wa kelĩ ũũ mwaka ũyũ. Na maetie twambĩte summon Deputy Governor Maliti, nũndũ nĩwe ũnaĩ aũngamĩte finance. Kũka ũvika ĩla ũna resignie nĩ kana aketye kĩvĩla mwei wa kelĩ. Nĩasa twamũsamonite vaa January ũu vandũ vuvu, vamwe na ũla ũnaĩ minister kana county executive committee member wa health. Na mooka masya yu kĩla meũkwĩ ũtuma ndawa itetha sivitalĩ, kwa kũvĩtwa metaa nũndũ wa hue and cry ĩla ĩnaĩ vo nũndũ wa ndawa ikw'o sivitalĩ. Na mooka masya kana nũndũ maina mbesa sya kũa ndawa nithelete. Na manaĩ na bill kũya KEMSA. Kwoou meenda ũnewa supplementary budget. Kwoou mbesa kũla itendũmĩki imuviwe nĩ kana manewe. Masya meenda 60 million na syamuviwa. Na in it no mekĩte sya stima, I think about 20 million or something. Masya manewe nĩ kana maĩve na maiĩva electricity. Na manewa. Supplementary budget ĩsu yavĩtie matukũ atatũ, matukũ 2 mwei wa katatũ this year. Payaĩle ĩtha kĩtumi kana sivitalĩ yĩthe ndĩ na sitima na ndĩ na ndawa. Payaĩlĩte. It is, na ve mũndũ ũla waĩle ĩtha ndasũngĩa makũlyo aa, nũũ waĩlĩte kũblamiwa? Okay. Nũndũ mwene nthĩ yu ũla waĩlĩte ũkũlw'a ĩ. Nĩwĩsĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa serikali, mawĩa nĩ maanie na mwene nthĩ, kyu nũkĩsĩ. Mbunge ĩvĩtũkĩthasya mĩao. Na ĩsyoka ĩivĩtũkĩthya development plans, na ĩivĩtũkĩthya budget. Na ĩyĩka kĩndũ kĩtawa oversight. Oversight nĩ vala va ũkũlya makũlyo ĩ ũleile kwĩka. Na nĩkyo ngũkwĩa twetanĩte in January, tũikũlya nĩkĩ kũte ndawa, nĩ kenda malĩte atavany'a. Why is there no medicine? Na anengane reason na anewa kĩla ũkũkũlya. At the moment, ovisi wa governor is still being run by the governor. Governor evo, na governor nĩwe execute ya budget. O ũndũ president execute ya budget ya national government through his ministers. The county government operate in the same manner. Governor a execute ya budget kwĩsĩla ala metawa county executive committee members, ala yu kũũ mametaa o ministers. Yu kwoou governor evo, na for your information, senate yĩvo, kwanza nĩyo release ya mbesa kwa county governments. Yaĩlĩte ĩtho nayo yĩikũlya nĩ kyaũ kĩendee. Ve ikosi ingĩ sya kĩserikali, na kĩla mwene nthĩ nũsyĩsĩ, sya ũsisya ũvoo wa ũtũmĩzi wa mbesa sya mwene nthĩ. Twakwatĩanĩa. EACC yĩkw'o, DCIO yĩkw'o. Kwoou ti aĩ vai mũndũ ũtakũlya. Nũngwatya? Na ũla wa ũkũlw'a nake evo. Evo. Evo wa ũkũlw'a. Nĩ governor. Ovisi wa governor nĩwaĩlĩte kũwajibika. And it is actually a curse. Nũndũ yu ũkethĩa etha sivitalĩ vaiĩ sitima, syana ila syaĩle ĩtha incubation, operation syaĩle ĩkwa. It's just sad. It's a curse. Nĩ kũweta kana twasumĩte kana yu sitima ũyĩĩvwa nginya matukũ 9. Silikalĩ ĩla ĩkalika, etha ninyw'ĩ wĩna gavana Mali, wĩna gavana Waita. Nĩ kwasya kana mũkethĩa mbĩlũ na yaĩle kwamba kũshughulikiwa sya, nũndũ ti ya sitima yĩ yoka. Actually, mbĩlũ ila syĩvo nĩ mbingĩ, ti sya sitima syĩ syoka. Ve mbĩlũ sya contractors mathũkũmie ona ingĩ sya 2013. Ve bill sya suppliers, ona twĩndũ tũnini tũla masuppliete. Na ve bill isu sya sitima. Pending bills sya Masaku County sitwĩka sya about 3 billion or something, which is a lot of money. Na nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ nĩwa encouragewa. Nũndũ mbesa ii walea ũiva mfanyi biashara nĩwamũmina. Ona amwe nĩmeetiwe nũndũ wa pressure. Na ingĩ wosete loan bank na wethĩa ndũnaĩvĩkya, na kũka ũvika ona ũmũnthĩ ndwaaĩvwa, maybe kĩtheka kyaku kĩũtewa. Even for my, nyie onakwa nĩna bill vo. Na yakwa yaraisĩie in the municipal council era. Nũndũ naĩ wakili wa municipal council kũvika 2013. Na 2013, vaa vakĩtwe White House, kĩtheka kĩu, kĩla kĩ o Maruba Dam, na kĩla kĩ o People's Park, kyaĩ na ĩkoani ya ĩkotinĩ. Na ninyie naĩ wakili, ngĩtetea kĩtheka. Nũndũ nĩneene history kana vu ivo vapangĩtwe kwakwa City of Machakos. Na history ĩsu kwanza yendete even to the colonial period. Kwoou nasila ĩkoani yu na 2013 yaendee kotinĩ. Na nĩnaandĩkĩie Gavana Mutua ĩla mookie. Nasya yu nĩsĩ kana municipal council ĩsyathela. Kwoou nĩenda ũmanya kana makoani ma kanzũ nĩĩkana atamo. Na mambĩa nĩendee na yu nũndũ yaendee kotinĩ. Ngũsĩ syaumasya ũkũsĩ. Na 2014 yooka yathela. Nĩ kenda wĩthĩe yu county government ĩno nĩtonya kwambĩĩa kwaka city vau. Na namea fees wakwa nũyũ. Malea ũiva, natwaa kotinĩ, watalwa, nanewa order. Order ĩsu ona ũmũnthĩ nĩ onayo. Ona nĩasya mwei wa kana nĩtũnanengiwe order ĩngĩ ya mandamus, kwanza ya kũka ũforce governor kũĩva fees wa wakili. Wĩ ovo. No one of the pending bills. Na ti kĩndũ kya ũvithany'a nũndũ order sya koti syĩ vo, kesi yĩ vo, kĩtheka kĩ kyasilĩlawa kĩ vo, an open one. Kwoou ve o other pending bills ila syĩ in the open like that. Mũndũ ũyũ wanengiwe nyũmba aka, nĩwanirenovatie sivitalĩ, yu tongĩ wa vaa Ngwata Mũlolongo. Contractor ũmwe anambatĩĩie akĩtonoa. Aimbĩa, "Madam, niliweka pesa yangu hapa, nimejenga hii hospitali. Na mnatumia, si munilipe." Ngamwĩa, "Mimi hata hukuniona mi nikikupa, sipatiani tenders. Enda kwa county executive. Ulipatiwa na nani? Kule kwa governor, basi enda huko." Nũngwatya. Kwoou nĩmew'a me frustrated. Nũndũ ethĩwa wosete loan, nũnindi kũĩva, ndwaĩvwa, nĩwathũkũmie, na kĩla waakie nũkyene nyũmba ta ĩno. It's not fair. So, mwosa ũtongoi, kwoou what we plan to do, mbee ĩmwe no nginya tambe ĩw'ana, tambe osa ĩ audit ya the genuine bills. Alafu twosa audit, na for your information, nĩyosiwe nĩ COB, yĩna record ya bill ii syonthe. Ila yu yaisye syĩvwe. Nũndũ yu confirmation ĩnaumĩtwe kwa COB. Nĩtĩneetasya kĩla ĩvinda tũketya record sya pending bills ta mbunge. Lakini tĩnakwata conflicting information. Mara yĩw'a nĩ 800 million, mara yĩw'a nĩ 1 point, yĩw'a. So we got it now from the controller of budget. Na yu kĩla tũtonya kwĩka nĩ kana county yĩendee. Nũndũ yu tũ need mbesa sya development. Na at the same time nĩmũ need kũĩva mbesa ithi. Na president onae waumisye mwĩao. Bill isu isyo syaĩlĩte kũĩvwa. Mbesa syoka on every budget. Lakini yu ũkaĩva isu syonthe, no vai development yĩkwa. Vai kĩw'ũ mwĩkĩa, ona isitima isu syambĩĩa ĩngĩ o kũtilwa nũndũ mũyĩtha na sya kũĩva fresh. Kwoou kĩla tũtonya ũkũlya nĩ kwĩkala nthĩ na i creditors. Na kũmea nĩtwona nĩmũtaĩte, ekai tũĩve nusu nusu. Ũkw'a ĩkoani yĩng'endaw'a nĩ kũlea ũĩvwa. Ekai tũĩve nusu nusu, nĩ kana wĩthĩe mwĩ comfortable mwĩka biashara syenyu, nayo county no yaendeea na ũthũkũmi. O kwa ndatĩka, nĩona masaa maitũ maendee na ũthela. Yes. Nĩ ve makũlyo maingĩ ngwenda kũkũlya, lakini nĩona masaa maitũ maitwĩkĩlĩle, lakini nenda kũkũlya. Nĩ kyaũ unique, nĩ kyaũ ũkwĩw'a ndwĩvunia manifesto yaku na Nzioka Waita? Kĩla ngwĩvunia manifesto yakwa na Waita mbee ĩmwe, nũndũ twĩ ithyelĩ twĩ andũ qualified to do the job. Nzioka Waita nũnathũkũma first in Safaricom, na ĩsu nĩ blue chip company, yani company nguvu, twasye no tayo nene Kenya. Na ena knowledge na experience ya wĩa wa corporate, yani company, ta administrator, ta CEO. Aya, asoketha aũngamĩte Office of the President, Chief of Staff. Ĩsu nĩ ovisi nayo ĩnamũ expose to public service at a very high level. Nakwa nĩnaũtavya vaa yetina nĩnathũkũmanie na public kwa nzĩa ila naũtavya. Na nooka ĩngĩ kwĩtha na stint kana service vaa county assembly. Na mĩao yonthe ĩvĩtũkĩiw'e vaa, ĩla yaĩlĩte ũtethya mwene nthĩ, na tũvĩtũkĩthĩtye mĩao myaĩlu vyũ, na development plan nzeo vyũ, lakini implementation yĩthĩtwe yĩ almost nil by the office of the governor. Nũndũ ĩna ũtavya ũla waĩle umya mbesa akauntinĩ nĩ kana athũkũmĩthye. And that's the constitution. Kwoou twĩna experience, both of us, in public service and in corporate world. Na ya kelĩ, ĩ education necessary twĩnayo. Na nĩ important governor ethe educated na kĩsomo kĩte kwamba kwĩkwa inquiry, kana kĩkesa ũtw'ĩka nĩ kĩna doubts. Nũndũ etha kwa mfano, wĩna kĩsomo, onaku ũineene ona andũnĩ, no ũmenyekaa wĩ onakyo. Ti kya ũvitha. It shows. It speaks for itself. Kwoou kĩsomo kĩna vata kĩvĩlanĩ kĩĩ kya gavana nũndũ wa kĩtumi kĩĩ. Kĩvĩla kya gavana nĩ managerial position. Na kĩ managerial nĩkĩkwenda ĩ enlightenment. Nũndũ ũitethya andũ ma county yaku, ũka need contacts na relations sya other counties and international world and the national government. Na relations isu ndũitonya etha wĩkĩte ũiũvatĩthya, nĩ kyaũ ũkũlya. Na kwanza target yitũ mũno nĩ international community. Nĩtwenda target the Koreans, nĩtwenda target the Japanese na the Chinese. Nũndũ vau ve a lot of possibility kana potential ya funding. Na ona ti lasima manengane mbesa, lakini even technical based assistance, especially in the health sector, in the agricultural sector, and in the water sector. Na ndũtonya ũtw'ĩka nũũneena na andũ asu nũndũ ĩsu ona yĩ require to some point government to government contract. Wĩthĩe county yitũ ya guaranteewa nĩ national government. Kĩu nĩ kĩndũ ũtatonya kwĩka if you are just guessing, kana etha wĩkĩtwe ũtũmana. Wĩ na loli nĩwaĩle ĩtha wĩsĩ ũyĩtwaa. Kwoou ndũtonya asya ũũka ũtw'ĩka governor na ũyĩtha na andũ angĩ asomu moke ũkũthũkũma. Nũndũ the responsibility lies with you. Na no nginya ũkamanya etha kĩĩ nĩ kyaĩle ĩkwa, kĩleile ĩkwa nĩkĩ. Because you know how it is to be done. Na no nginya ũmanye kana ĩkyekwa to the satisfaction that is required. Kwoou because we have those qualities, na ĩndĩ manifesto ĩla tũnaseũvisye, we are speaking to it, na twĩ sure kana ĩtũkwĩanĩsya. To start with, ĩ budget yĩvo, ĩla ĩnavĩtũkĩthiw'e ĩ mbunge, and I was the speaker. Na we made provision for what must be done to help the people of Machakos. Nũlilikana kana budget ĩsu ĩvĩtũkĩthw'a nĩ ma MCA na mwala meuma kũya grassroot, na mesĩ vata ũla wĩvo wĩ on the ground. It is speaking to the needs of the people. Kwoou the budget is there, but it needs to be supplemented na assistance ĩsu weew'a kuma nza. Nũndũ etha ĩtũvĩndũa county ĩno, twambatie economy ya county, tũempower kĩla mũndũ nthĩnĩ wa county ĩĩ, tũvĩndũe maisha moo, tũmine ũkya ũla methĩĩtwe me naw'o. We must do things differently. And we must do massive investments in projects on roads infrastructure, kwa ũĩmi, kwa kĩw'ũ, kwa sivitalĩ, kwa kĩsomo kya syana, kwa kĩsomo kya polytechnic, kĩla nĩ responsibility ya county government. Nĩ kenda wĩthĩe anake na eĩtu aa maingĩ vyũ nĩmakwata ma certificate. Na nĩmakwata positions in factories, industries, massive. That is why I talked of the international relations. Nũndũ no nginya tũkwate investors, moke ma invest kũu, mavingũe ma industries suitable to where the need is. Etha nĩ fruit processing, etha nĩ chicken processing, etha nĩ sya ũĩmi wa mindo avocado, etha nĩ ũĩmi wa makandamia, nĩ kenda wĩthĩe anake namo nĩmakwata mawĩa kuma factory na eĩtu, na amwaitũ na ala mena vinya. So we have the ability to do it and our manifesto speaks to it. And we have given specifics. It's not general. Sorry, ti general. Etha nĩ Kathiani nĩtũmatavĩtye tũkameka ata kwoo. Etha nĩ Mavoko, tĩmeka ata. Manifesto yitũ ĩnasisya mavata nũndũ kĩla area yĩ special needs syayo. Nĩ kenda wĩthĩe nĩ ta address the special needs sya kĩla vandũ. Nĩkwatĩe Wanzũngi ĩkũlyo ngwenda kũkũlya ya mũvangĩte kwĩka ata na amũika ala mate mawĩanĩ. Yeah. Asu metetheka mbee ĩmwe. Nĩnĩsĩ na aingĩ asomu mate wĩanĩ. Etha nĩ employment ya county, nĩkwĩtha yĩ open. Na kwanza ii vacancies ikatangasawa open kwa kĩla mũndũ. In the newspapers and also in churches, tũkathũkũma very closely na makanisa. Ona tũvangĩte kwĩtha na chaplains vaya White House, nyũmba ya athembi, makavoya. It's very important. Na ĩndĩ tũimavingũĩa anake ala mate na skills, tũi encourage polytechnics, tũ improvĩte kĩsomo, equipment na alimũ, na mainewa bursary kĩketha kĩ free. Namo mayuma vu mayĩtha mamanthĩwe mawĩa. Nũndũ nĩtwĩtha tũi provide kĩndũ kĩĩtwa Youth Empowerment Fund. Mose mbesa sya county government, na tũisoka tũmatie ila sya national government, nĩ kenda wĩthĩe nĩmekĩa mabiashara. Etha mũndũ asomea carpentry, etha asomea mechanic kyaũ, nĩwoka ũa mĩio. Ambĩĩe. Ne market nayo tũimamanthĩa. Asante. Because that's why we have, talking of relations outside kuma Masaku, wĩthĩe tena kũndũ tũtonya ũyũvithya mĩio yitũ, and tũkayũvithya indo sitũ ĩla kwĩ thano. Ĩla kwĩ thano. Ĩĩ. Nĩndosoma maũtũmani meva, Stephen Mutinda ũkũlĩtye atĩ, wĩna mũvango mwaũ kuhusu kana ĩũlũ wa kĩw'ũ na malelũ ta wa Katangi kũthi Kĩthimanĩ na Katangi kũthi Matu, akũlĩtye ĩ ngalĩko sya Yatta Kĩonyweni. Lelũ ũsu nũkwĩkĩwa lami, na nthĩnĩ wa manifesto yitũ nĩtĩandĩkĩte, lelũ ũsu nũkwĩkĩwa lami nũndũ nĩwavingũa, na no ũthũku nũndũ wasisya kaunti yitũ, kũũ nthĩnĩ kũi lami, kũi lami kabisa. Lami ila tĩkwetye nĩ ila sya national. Yu ta ũla tũtonya asya wakiwe nũũ wa Mwala Makutano. Na ĩndĩ ũngĩ wa kũina Mũthetheni, lakini naw'o wĩ o kũndũ kũla ũtialĩte. Kwoou kũũ nthĩnĩ, lelũ syaĩlĩte kwĩkĩwa nĩtũkwĩkĩa. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ nũtonya kuma vaa, akathi vangĩ na laisi. Na ve lelũ ũngĩ wa kuma Ketĩnĩ, ngalĩkonĩ ya Ndithinĩ, kũla nĩkw'o andũ matatĩte ũthĩnĩka mũno. Kuma Ketĩnĩ kũiya Kalakala. Na lelũ ũsu tweekĩa nĩtũũvingũa. Na tũendete kũweta ila connections tũũweta. Kĩtumi nũndũ ũsu wĩ lelũnĩ ĩndĩ mbesa mbingĩ. Na no nginya tĩthe twĩ na nzĩa tĩtonya ũvikĩa funding outside ya fund ila ya Masaku, nĩ kenda ĩtonya ũtũtethya. Ĩĩ. Ve ũngĩ waĩtye, Peter Mbwĩka aĩtye, "Imagine Kitui manyusaa kĩw'ũ kya Masinga, na Masinga tũi na kĩw'ũ." Waita na Suluhu, na ngũkũlya by the way, ya Suluhu. Mwalika, nũndũ nĩtũũmũnenga kura, kĩndũ kya mbee, nĩtũũnyw'a kĩw'ũ kya Masinga. Nĩnĩnaweta ũu, na ngasya kana nĩneewie ũmwe candidate wa governor ayasya ndũkusya kĩw'ũ kuma Masinga ũkaete kũũ. Ethĩwa kĩkusĩtw'e kuma Masinga kĩkatwawa Kitui, nĩ lasima tambe ambĩa na ũkusĩsya andũ ma Masinga, na andũ ma Yatta, na andũ ma Mwala. Nĩ ĩla bulk supply naweta, ĩla pipe nene vyũ. Nĩmeũnyw'a, mwĩe nĩmeũnyw'a. Nĩmeũnyw'a. Mbwĩka, ĩwew'a kana ĩmũnyw'a kĩw'ũ kya Masinga. Mbwĩka kĩw'ũ kyu ĩmũnyw'a. Na nĩ katiba kaĩtye ũu. Kwanza mwene nthĩ wa vala kĩw'ũ kyu kyumĩte, nĩwe waĩle ĩthambĩa ũtetheka mbee. Ona kĩithi ũnyuwa Kitui. Katiba kaĩtye ũu. Na sitima ũsu wavu, mwene nthĩ wavu, aĩle ĩthambĩa ũtetheka sitima ũsu ũtanamba ĩsa ũkusw'a ũkatwawa naku. Kwoou sitima naw'o nĩtũũzingatia, nĩ kenda wĩthĩe nĩmakwata sitima kũla kũte na sitima na ĩkwingĩ. Maũtũi maitũ mawĩoo kũka ũkethĩa nĩ kĩvindu, kĩvindu kĩ. Nĩtwenda kwakania maũtũi, yaani ti kũũ mĩsyĩnĩ. Na ya kelĩ, nzĩa ĩla ĩngĩ tũvangĩte nĩ kwĩkĩa solar lighting. Nũndũ twĩna sua yingĩ, eka yu kwĩna nundu, sua ĩtĩ nayo yingĩ. Na twĩona plan ya kwĩkĩa ĩĩ ya wind. Na mũno ta iĩmanĩ ii sya vaa Kansalũ, ala ma wind vane. Nĩ kenda wĩthĩe sitima ũsu wĩ cheap. Na nĩw'o drive industries ila tĩvangĩte kwĩkĩa kũũ soko ii sitũ syavungũiwe na wethĩa nduka ĩ mbingĩ, lakini ĩla mbungũe no ta ĩmwe. Nũndũ uchumi waendie nthĩ. Twambĩĩkĩa ii sitima wĩthĩe ethĩwa mwanake ũkwenda welding, ena sitima cheap ũtonya kũ afford wa county. Nũndũ sitima ũũ wa national grid nĩ wa national government. Lakini ĩtũmantha ithyĩ wa county, no ĩthĩe localized. Ethĩwa nĩ taoni ya Kansalũ yĩna sitima wayo, yĩna solar plant yayo, vala meũkwata sitima wayo, wamo, na no syo you drive boreholes. Nũndũ boreholes mbingĩ iũthũkũma, sitima nĩsyatililwe, na solar panel ĩla yeekĩtwe vo yaĩ o kaindo, wethĩa kaiũ serve nesa. Kwoou nĩtĩ intensify ũvoo wa solar energy na sitima wa wind. On a light note, Suluhu. Suluhu ĩnaumie va? Suluhu no inya nenengie. Ĩvinda yu ĩtina nĩnĩnetasya kĩvĩla ta governor. Lakini wethĩa kyama kya Wiper kĩinanenga, nĩkyambonia nesa kana I'm not needed in that party. Na nyie naumĩa. Na no sawa, nũndũ nengĩ, nĩwĩsĩ association ndĩlasimĩthaw'a. Na naumĩa nĩw'o nookie ũkwatana na Nzioka Waita. Na noosete ĩsyĩtwa ya Suluhu, mbee ĩmwe, I admired this lady in Tanzania. Nũndũ ĩvinda yĩĩ kwaĩ corona yĩ nthũku mũno, na Magufuli wavingĩaa maloli ma Kenya, aiasya certificate syoo sya corona ti valid. Na mathĩna mũno, na maloli asu methaa matũlatĩlye lĩu, for your information. Lĩu mwingĩ wa Kenya wumaa Tanzania. Ĩĩ, ona ũmũnthĩ. Mbemba, kwanza, namo matũkwatĩĩe mũno. Na ya kelĩ, maluu. Andũ aingĩ ala me biasharanĩ methaa mesĩ kĩu. Kwoou ĩvindanĩ yu wethĩa ve na mũgogoro ũsu vaa boundary. Lakini yu Magufuli etwa na, unfortunately, etwa no corona na wathi ũmwe nesa. Yu Mama Suluhu yĩla wookie, nĩwookie kũu Kenya, the first thing, oke ũmantha suluhisho, kana ũsũngĩo, kana answer kwa thĩna ũsu wa Kenya na Tanzania. Na ũkasya ameleta suluhisho ya shida ya mpaka wa Kenya na Tanzania. And I said, "Oh, so suluhisho, suluhu is suluhisho." Na yu nakwa ĩ, nasya nĩasa Suluhu. Na ĩnayĩandĩkĩthisye yakwa. As a lawyer, I registered the name. Okay. And nobody can use it. If they use it, it's a case. You get it? So, na register. Na nasya ĩ, nĩyosa Suluhu, ta ũsũngĩo wa ũkya wa Ũkamba. Na nĩnaũtavya, I went through that. Na nĩmantha ĩ, ta governor, that time, nĩmatha ta governor, nĩtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ wa Masakũ nĩmĩũngamĩe ata nĩ kenda tĩmine ũkya ũla andũ aingĩ ona ũmũnthĩ menaw'o. Yu tũũneena, mĩsyĩ mingĩ nĩ kũkoma ũu. Na kũkoma ũu kwĩ woo. Kwĩ woo, it's painful. Na ti once, twice, kũvika ona mĩthenya ĩna. Na wĩthĩe ona mũndũ ambĩĩa ũthela ũtukũ. Aya, na ambĩĩa ũthela ũtukũ, ũyĩsa kwĩthĩa ona kĩw'ũ wanyw'a wĩkĩte ũtavĩka. Nũndũ that time you really feel a lot of thirst. It happened to me. Yeah. Kwoou I know it, na nasya, we must look for a solution. Na nĩtwaeie ngewa mũno ũvoo wa kĩw'ũ kuma 1963, nĩenda ũete lasting solution. Nĩtũete ũvoo wa ũĩmi nũendete nthĩ, ũĩmi wa kaawa. Yet KDO in the 70s, early 80s, nĩmo malidĩte na Kangundo yaĩ famous na kaawa. Wavalũkile ĩkĩ? I want to bring a solution to bringing up the economy, yani kũamũkya ũĩmi wa kaawa. Ũvoo wa polytechnic, syo syakomie ĩkĩ? Syakaĩtwe village na syavũthĩĩw'a. Na wĩthi ũimantha fundi kũũ mũsyĩ wa sitima, ũyĩthĩa ndũmũkwatya, wĩsĩ o ta ũmwe, ũyĩthĩa wa kĩw'ũ no ta ũmwe. Nĩkĩ i polytechnic nĩ thĩna mwaũ? Nĩenda ũete solutions. Nũngwatya? Amwaitũ nĩmokĩlya ata? Nũndũ amwaitũ mo mena bidii, ala makwatanĩte malolondo. Nĩona maitesanĩa tũsavunĩ tũũ makoloka, lakini ndiona tũimatethya. Nĩenda ũmanenga solutions, nĩ suluhisho myaũ ndonya ũmanenga. Ũkethĩa savunĩ ũyũ ona ĩmaseũvĩsya ka factory-inĩ nĩmaseũvĩsye. Na ndimamanthĩa soko, ndiasya sivitalĩ syonthe sya Masakũ, savunĩ ũtũmĩwe wa amwaitũ na nĩmaĩvwe maikombĩwe. Wĩthĩe nĩmaka ũkwata market. Na nĩmavundĩw'e ũvoo wa ũseũvya savunĩ nesa, o namo makaandĩka anake na eĩtu angĩ. Kũu nĩ kwasya kana ungu wa ũtongoi waku na Nzioka Waita, kaunti ya Masakũ ĩitawa? Kaunti ya Masakũ, nthĩnĩ wa ũtongoi wa Waita na Suluhu, tĩĩtha twĩ na ũsũngĩo wa thĩna ũla twĩthĩĩtwe twĩ naw'o, kana development tũlete ĩthayo ĩkĩ. Na kwa kĩtumi kyu nĩtũũtwaa Masakũ mbee. Tĩtũũtwaa Masakũ mbee, na kĩla ndonya ũĩkĩĩthya mwene nthĩ. Ĩtina yu nĩmonete o deputy governor na governor kaingĩ mateũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Kĩla ndonya kwatha andũ ma Masakũ, nĩ na Nzioka Waita twĩ andũ tũkũelewa, na twĩ andũ twĩtĩkĩlanĩte kana nĩtũũthũkũma ĩmwe, na deputy governor ũla yu ninyie ndiendete kũkĩta ĩkalaa. Ta nĩ mũndũ nĩsĩ ũvoo wa wĩa wa county government, ngeetha ngĩthũkũma nĩĩtha nĩ na jukumu syakwa sya ũthũkũma. Nake Nzioka Waita nake ena jukumu syake, e overall, e governor. Nĩ kenda wĩthĩe twakwatĩanĩa nĩtwatongoesya kaunti ya Masakũ. Na ve kĩtumi katiba yeekĩie president na deputy president. O ũndũ ũkwona candidate Azimio, na ithyĩ twĩ Azimio, tũkwete Raila Amolo Odinga kw'oko, ena Martha Karua. Na kwanza no ũseo manosie example yitũ. Nyie nĩ na Waita nithyĩ tambie osa mũndũũme na mũndũ mũka, na twosa mũndũũme mũsomu na mũndũ mũka mũsomu. Namo moka masya namo mena mũndũũme mũsomu, na mena mũndũ mũka mũsomu, tena mũndũ mũka wokili vau na mũndũ mũka wokili va. Yani matũatĩĩa ngelekany'o yitũ. Kwoou, we set a trend. Kwoou, kĩla ngwasya nĩ kana etha nĩ kũthũkũma, nĩtũũkwatĩanĩa. O ũndũ ũkwona Raila na Martha mena ũũmwe, ona kwĩtianĩwa ikura, now'o twĩ ona ũũmwe na Nzioka kwĩtianĩ kura, na nĩtwĩtĩkĩlanĩte tũkathũkũma na ũũmwe, andũ ma Masakũ methe mena wĩkwatyo, tĩ ma disappoint. Nĩ mũvea. Na nũndũ masaa maitũ nĩmathela na director nĩwe ndambĩa tũmine. Ndũneene na mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ tũimina. Asanda. Mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ nĩ asanda kwa kwĩtha tũkwatĩanĩĩte nthĩnĩ wa ĩsaa yu yavĩtũka kĩsesenĩ kĩĩ kya Mũtongoi. Kĩla ndonya kũmũkũlya nye Florence Moti Mwangangi kana Suluhu, na nĩ running mate wa Nzioka Waita, nĩ kũmũkũlya mũtũkwate moko kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ngavana kya kaunti ya Masakũ, ngĩmũtavya kana o ũndũ mũnonie manifestonĩ yitũ, ĩla tũandĩkĩte kwa Kĩsũngũ na Kĩswaili, na ĩla tũkũendeea na kũelesya kwa lugha ila syonthe siũwetwa nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, nĩ kwasya kana nĩtũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ũtongoi ũsu mwatũnenga, na twĩmwĩtya mboya, na twĩmwĩtya kura, nũndũ ithyĩ vavikiwe vandũ twasya tũiekea ũtongoi wa kaunti ya Masakũ andũ ma siasa. Ĩvinda nĩyĩvikie nĩ kana wĩthĩe ũtongoi wa Masakũ wanewa managers, kana CEOs, kana administrators, andũ serious na andũ meenda ũthũkũma wĩa na andũ mesĩ kũthũkũma wĩa, na andũ mena track record ĩte na mĩnaina mingĩ, Nĩngwenda mũsisye kĩu ene nthĩ ngĩmũkũlya. Na kĩla kĩngĩ ndonya ũmwĩa, kaũntĩ ya Masakũ nĩ ya mbaĩ mbingĩ, tũtate ũkwatana nĩ kana wĩthĩe nĩtwaaka. O na we Mũkamba nĩwaisye kana mũeni ethaa na mbakĩ mbĩu. Na nĩ andũ ma Masakũ nĩmathoketye andũ kuma mbaĩ kũngĩ, makoka makatũa kũu, o na makatwaana kũu. Tũendee na kwĩtha na ũũmwe ũsu nĩ kana tũtonye ũtwaa kaũntĩ yitũ mbee. Na tũyosa advantage ya kwĩtha twĩ vakuvĩ na Ilovi, na nũndũ Ilovi yĩendee na kwĩana, ĩtheete Masakũ, o na yu Masakũ nĩ cosmopolitan, part of the metropolitan ya Nairobi. Tũyose ĩvuso yu nĩ kana twake kaũntĩ yitũ. Tũsisye ndola ila iũvika Ilovi, o nasyo sithee kũu Masakũ, na yĩsilya yitũ nĩ yĩu. Nĩ asante mũno. Nĩ mũvea, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, DG, nũndũ wa kũka na kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa Asante kwa kũmbĩta DG. May God hear that prayer. Amen. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka na kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩkwatya mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ wa kwĩthukĩĩsya. Asante. Na ĩndĩ nĩ, I wish you the best. Asante, Faith. Wĩna Nzioka Waita. Wewe naku no wĩsaa ũneena Kĩsũngũ. Ndwambĩa, I wish you all the best. Wĩna Nzioka Waita, na ĩndĩ nĩmwendea maũseo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendania naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amka. Kuma ĩla twambĩlĩilye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1, vau nĩvo tũũvika mũthya. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga, tinda nesa. Na mwendonĩ wa saa 7 wĩthĩwa nake Robert Mũtuku nthĩnĩ